Jónas Hallgrímsson fæddist 16. nóvember árið 1807 í Hrauni í Öxnadal. Jónas er sonur Hallgríms Þorsteinssonar, aðstoðarprest og Rannveigar Jónasdóttir. Hann átti þrjú systkini, tvö af þeim voru eldri en hann og eitt yngri. Þau hétu Þorsteinn, Rannveig og Anna Margrét. Þegar Jónas var á yngri árum, þá dó pappans þegar hann var 12 ára. Jónas lærði á Bessastöðum og eftir það fór hann í nánara nám í Kaupmannahöfn. Nú ætlum við að lesa fyrir ykkur eitt ljóð eftir Jónas Hallgrímsson, lofsöng, því það er eitt merkasta ljóð Íslandssögunnar. Og já, gerðu þér. Ó Guð, vors land, ó land, vor Guð, við erum lofað þitt heila, heila nafn, og sólkerum himnana, hnýta þig krans. Þínir herskarar, tímana safn, fyrir þér eitt dagur, sem þúsund ár, og þúsund ár, dagur, ein meis. Eitt eilega smáblóm með titrandi tár, Ísland, þúsund ár, sem eitt eilega smáblóm, titrandi tár, sem tilbúðu Guðsinn og þeir. Ó Guð, vér föllum fram og fórnum þér brennandi, brennandi sál. Guð faðir, vor drottinn frá kyni til kyns og vér kvökum vort helgasta mál. Vér kvökum og þökkum í þúsund ár. Þú ert vort einasta skjól því þú tilbjóst vort forlega hjól. Ísland þúsund ár. Voru morgunsins hungköldu hrynjandi tár sem hitna við skínandi sól. Ó Guð, vors land, ó land, vors Guð, við lifum sem blæktandi, blæktandi strá. Við deyjum ef þú ert ljós, það og líf, sem að lyftir oss duftinni frá. Ó vert þú hvern morgun vort ljúfasta ljúf, líf, var í leiðtá í dagana þraut, og kvöldi voru himnesku hvíld og vor hlíf, og vor hertogi á þjóðlýsinn braut, Ísland þúsund ár, verði gróandi þjóðlíf með þverrandi tár, sem þroskast á Guðríkisbraut.